να βάλεις και εγώ να το αρχικό άρα πώς θα μας δίνει το αρχικό θα πείτε μία μία λίγο τι είναι ο αρχικό είμαι είναι σαν το κουτουάρι. Να ψάξω σε εσύ και κάτω από το δίδυμα στο πάτο θα μας έρθει. Ως λέω τον κλίπου μόνος να τσιμοντά πρώτα μοντά. Δα... Δα... Δότσι μου το δεύει το πάπερα να με λυθεί. Σε μόνο να γυράζει. Ο μετρεμβός μη πάμε. Δεν είναι στην τράτη. Σάμογα. Σάμογα φόρη μου. Σόρι. Δεν είναι τι το βγαίνει. Δεν Не можу знати. Ох, сер. Чути. Єш п'ять. Ще три. Три. Ось бабу. Ось. Низу не пред. Чекай, чекай, чума. Василия, готово! Мама. Да размисли. Когда готово? О, узи. Иначе люди, знаете, я сам кот Кумова. Надо твой чумово саду еще тап-тап. Люди, покажу, что вы какой добьете. Сваки пут мог, браво. Мада не ради виш. Мишим, не мог. Не. Не, ништо. Не, ништо. Пет гема, ай. Ти можеш да купиш у шоп. Чекай, у шоп можеш да купиш. Ама я ще съм добил бравлер, а той е бравлер най-бой. А най-бой бравлер добил би. А би е... Пой ни баш най-бой. Ей, Луки, покажеш. Чекай, само секунд. Не чуди тук, звам тройца ми лойца. Оба е знам. Луки, улази у клан. Само секунд. Е, са доводи ми. А, е, глазна слупка. Айде, айде, Луки, улази. Чекай. Позови ме, айде. Чекай. Е, ама с вама. Е, айде сад. Бег по ма. Люди, он не добил би, якой би тупава, ел, као што ви тук рече ми е. Сада не знам шта би. Он добил по башта, а видите. Играмо хайст, играмо хайст. Он е боле, него ови тупави са. Е, гле, я ќе узмем гула, ви узмите кого хочете. Я ќе ову, я ја не меням. Милово. Речи. Сега е, ни шипка мене о макса? Не, ни ја не мислам. Зато што не бате поима. Па што е в джем греб, реку сам ти хайст? Ја кажем нему да ме мести хайст, он намести в джем греб. Да, нема вези, сад ќе на судеру. Но е сад ќе стварен док, си само ти тут или на судеру. Ево, овок сам убио. Ове и мене е никакно. Ано не знам па. Зага и убио мене. Јас сум жив. Ајде добио си бомбу, не стрчи се ту пред стрел. Зове се улти. Не бомба, они ќе да победе гаран. Сад ќе утепам. Тако убио сам Леона, по други пути му се равнезува. Че му тепаје? Ма са убије? Е, па мене што пути убија? Удари Леона. Е, ако се мора, удари. Чути, не ќе ме погоди. Оооо, има бомба. Имам бомба, удари го! Шнацкна, нацкна. Е, па.
Sve bajke. Pa napadni EMS, onda ima najviše. Napadni Rika. E, ne mogu. E, sad sam gotov jer sam je napao. Sjego napadni Rika, ubija me. Aha, Rika. Bravo! Na sreću si ga utepao. Tu da ti pa karunko. Na sreću izgubiš. Eto. Na sreću izgubiš. Ubijem se, samo em. Em ima najviše. Pa šta su ti imaju što je ti ubi? Em, sad ću ja tebi da pokažem. Zašto je da ubi? Evo, ajde utepa, evo. Ajde utepa, ja ne. Eto vem, utepao sam. Ja baš vidim u stvari. Kaže ću utepam. Ti povijem ovo sutra. Ajde, imaš ti Leon, uzmi Leon. Nemam Leona. Ajde, daj da vidim. Evo ti, nemam ni jednog Legendary. Da. Fale mi Leon, Crow, Spike. Pa ja imam i tu. E, pa koji će ti onda kad je glupa? Pa ja imam. Sandy, Ems, Max i B. Mi fali. Pa ja ajde, ovdje, ja ovdje. Ti imaš sve milije trofe, čuti tu. Čuti ti. Pa ja broj imam četiri. Imam četiri, ali nema sedam. Ti i on nema te trofeja ko ja. E. Evo, eto tu, istina. Uskoro pa dobija bebe. E, uskoro za 6.000 trofeja. Bro. Dobiješ je za 5.500 trofeja i će mi kazati. E, ljudi, meni treba još 50 trofeja da imam ovo, 3.000. Ali uzmi njega. Neću njega. Ljudi, evo da igramo. Šta? Da se nam. Šta? Šta ti? To. E, tako mi kaži, sad ću bula da uzmem. Pa tako da ti kaži. Ma vidi ja što, već ću bio. Sego, stani da uđe. E, pa ko ti krim što ci izas? A ti si uzel prima tog tupova. Nisam ga ja uzel. Ja sam, pa ne kažem tebi. Kažeš sebi. Ajde kreći. Ode, ja nisam razumio. I sad kad je zgubimo, gotovo. Znajte ko ima u nas. Pa ne, nego smo mi nubovi. Mislim, ne mi, nego Uroš. Pa Uroš, a ti si nešto bolje. Okay. Pa jesam. Što? Lik se zove 1000 plus 1000 jednako 2000. Ti si uzao Bibi. Ko je uzao Bibi? Ko je uzao Bibi? Ti! Ti si uzao... Ti si uzao Bibi. Da, ja sam uzao, ja koristim Bula. Da prva si je uzeo! Što bre ja? Ja sam je uzeo jer sam te uvijek uvijek uvijek. Ništa vam se! Ma djavolo se! 87! Ja ajde! Ja uništavam el prima! E, crko sam! E, imam 10 jelta! Super, živ sam! E, crko sam! Bipte! Olik se zvijek! Eto, utepala ti! Gotov sam! Bambe! El prima! Ubio me! Ubio i me! Mogu i si! Utepaj međe da! Da, utepaj sam da međe da! Niti dok međe da! Niti međe da nije glup! Pa ti si međe da! Pa di ti si veći si međe! Ti si veći međe da do ovog! Ti si još veći! Pa ne postoji naj veći! Juri me Međed! Juri me Uroš! Kako te Juri? Uroš me Juri. Kako je Uroš uzmanjiv? Uštavaju za njegov! Ma jok, ne uništavaju, zamisli! Če, evo Uroš stoji u mesto namerno, zato što ne zna da se pokreće. Pa ja sam ga! E, bravo! Bravo, nemaš pojma, se pokrećeš. Mi smo pobedali. Sada ja da uzmem Nitu. Aj, sad kad uzmeš Nitu, pa si gotov kupiti. Ja ću da... Ljudi, vraćamo se kad se dogovorimo kog ćemo da uzmem. Kojte? Pa preti... Evo nas, ljudi, dogovorili smo se. Ovaj je opet koristio ovu s kojom ne znam da je igra. Ni... Ljudi, nije dobio... Nije... Dobio na sreću, to je čista sreća. Ti još nije ova... Ni drugi rang. Epa, a dobio je... A ovo je prema glupkao... 10 minut. Nenormalan je. Uki, nemoj ti da mi pomogne. El prema je nenormalan, to da znate. Kao i ti. Ja sam bavim glas da njihov god utirao loptu. A neko ti, ne dođeš ni na kola. U kola. Pa vidjeli, ja skroz da njihov god utirao. A neće te znam da njih degledaj. Bam bre, ko ti ide? Po tebe da te ubije. Što nisi odbrojio, a? A šta ti nisi? Ti si bio prvi stvore. E, a stvarno, ti si bio kontrol. Ne, Uroš se pred meni. Aaaa.
Ljudi, ne znam šta mi je, nemam pojma, pričam kao i ovi međedi, niđe veze. Crko međed! Evo ti ga me! Međedu! Pa dao sam go protiv međeda. Pa ja sam ti dao loptu, pa si daja. Pa da mi nisi dao i ovako i onako bi ga dao. Meda! Međedu, nemoj sad, da smanjaš. Uroš te napada. E, stvarno. Bam, bre, kog će se? Pa em zubi, ona te usporava. Pa stvarno, em. Em ti je najgora ovdje. Najde, bre. Najgora ili najbolja za njih? Bam, bre! Ne! Ne, sad kad te utepam za čas. A, utepam me, ja nju utepam. Šta ćeš mi? Šta bilo međidu? Međidu, gotovi smo kuke, pa kreći se! Pa ajde, kreći se sredsko sobom! Ne znaš da se krećeš, brate. Ne zna, čovjek ne zna da se pokrene. Ne! Dobro, ubio sam! Kod mene je ovdje! Evo je M, mrtva! Na sreću smo ih tepali ljudi! Na sreću? Ja sam ubio! Misliš, umro si? Da, pa ubio sam ja. A, to si ti, Nika, pa... Glupa pita! Što bi rekao Supreme Nexus? Pa to je tako i ja. Nita pita. Zato što voli da skita. Koji uvoj? Koji uvoj? Ajde, čao. O, da igram! Pa igram! Šta da igram? Ti si dao go? Pa logično, zato što znam da igram, a neko ti. Odigrat ćemo još jedan game i to je to, ljudi, za ovu epizodu. Posle ćemo da igram opet bez epizoda. Van kamere. Bolje da si tako. Hoćeš da uzmem Barlija? Sad ću ja! A ne možeš da krenemo da igramo? A sad me kopirate, da. A ne možemo da... Zato što je moje i najveći power i najveći rank. Ne, ja ću da uzmem ovu kudemlje. Ljudi, vidite koga ja imam? Ja imam nju na star power, šta je bilo? Oh my god. I to na oba star power imam. Aj sad može. I ovaj put znaj da se pokrećeš. A ti ovaj put znaj kao što si dao go 50 minuta. E hvala. Samo aktisom igram, a protiv. Hvala. Ko da nam urtis može nešto? Ajde! Aj, ubi prvo rosu! Što ima glupu kosu? Bam, bre! Evo, ubio se! Eve, Uroš ga ne može tepa! A ti si što da ga ubiješ? A to mi se zažmeš! Ti si ga prvi napoli! Dosta mi je! Ljudi, ako se prekine snimanje, izvinjavam ovde! Ne! Vuki, ti ima go! Nisi. Daj mi go, aj, daj, ja pa go. Kako go? Pa ne, mišli. A mi rekao ko dobar, Martis. A? Martis, ne. Pre je dobar da te ubije. Pa prate, igram! Igra! Ne! Ubio ga tek iz 53. pokušaja. Ko, ja? Ne, kažem za ovo. Abi, kad nam uvidali jedan go! Bensi! A da! Zbog Vukija! Čuti ti zbog sebe, Nukti Palisa! Gubite njega! Gubite na tebe!